Ana paga ke pey to de yê kamî apo, ana paga? Ana no kayta. Heya. Albegî Muhammed mi va? Albegî Muhammedî. Nika Albegî Muhammed bî rahmet, yeno, wes nîyo. Heya. Ey seke waxtê xo de nu çê çitu bî, senên bî nu çê? Rindek bî. Yanî. Oda wa na, ju oda bî. Heya. Na ti çê xo bono. Heya. Ya, îta ramîyenî şêne. Îta to cem mem girî dêne apo? Ha. Cem girî nîdêne. Yok. En zof çê kam de cem girî dêne? En zof çê Uşen Alî de girê dêne, ha çê Momî de Wezay de girê dêne. Rey dik na oda çêwî ka girse bîya, Arizayê Mem uza girê dêne. Ya. Ha. Apo, nê çê kam pêro rijînî sonê kemerin, tu savana kenê beton. Yanî no rind nîyo, çê de rind nîyo, çê sima pay ro ama çê bîn benê vînd sonê no. Çê ma doman yenê gerekî bêrê ewk de virazê. Deşte de, yega de, gezî qondî. Ama çê ukan merizneno. Ha. Mekerê yanî. O nêrijîno da. Ha, çê kan pêro rijî şî yanî. Tu nî savana yanî. Çay rijin, rizin, nê çê kemerino çay rizin, çay beton kenê beton, beton çay virazin. Ya o işte. Nika aslında ca çin o, xo rê de uza gezî qondî virazinê. Hacı oğlum. Ê coru virazinê, beton ra virazinê, kemer ra nêvirazinê. Ya. Tolu ra virazinê, pirketu ra. Ez bado yen çê sima, resmê çê sima ki omzin. Çê sima çand ser ra ver viraşt nu çê sima? O var, 30-40 sene var. Kemer ra tu bi xo viraşt? He, usta o viraşt, mi da viraştene. Kemer ra viraşt, he. Honik o, amnan honik o, jê mistanik beno germ, eno çê. Tabii, tabii. He. Namê pîyê tu çik bî? Mehmet Ali. Mehmet Ali bî. He. Waxtê xo de hêrdîsa dey bîye? Ha, nêbîye, hêrdîsa nêbîye. Sima kotî ra yenê? Dêrsim ra yenê, kotî ra yenê? Ma dewa ma Dêrsim ra yena. Dêrsim de kotî ra yenê sima? Vanê dewa Pîlî bîya. Dewa Pîl a ya. He. Raşt, hetê Pilumurîye de. He, uzay dewa Pîlî bîya. A vana vinetaya dewa Pîlî, he. Elbet, elbet. He. Ano tay bîye dewa Pîlî. Tu a mordemanê xo nas kena uza dewa Pîlî de? Yok, qe nas nêkenê. Qe nas nêkenê. Zaman o waxt xo de amêne tu a dewa Pîlî het û, mesela, Kazî bi derg uza şî, uza mend, mordemanê xo nas keno. Tabii. U şîyo ma nîşî ma. Ey mi rê qesî kerd Kazî bi derg, he. Vake eşan murîya ma vana uza, murî bi derg ay uza vake. Mi ra va yanî. Tamam, doğru. Ma ne yapak işte, öyledir. Ha. Ez destanê tu paç ken apo. Sağ ol, Allah razı olsun. Xatir bo tu, Heq razı olsun. Ben de gözlerinden öptüm. Wes û war be ya. Nika kam esto lewê to de? Lewê mi de kes çin o. Teyna.